Selamat bayah gini, sahabat kicau mania. Semoga selalu diberikan kesehatan dan kemudahan rezekinya. Kegiatan kali ini saya akan mencoba menjinakkan burung kutilang yang saya dapat dari obyokan yang tadinya masih gerapakan. Untuk memelihara burung gerapakan itu kita jangan tergesa-gesa supaya burung bisa berbunyi di rumah. Yang pertama harus kita lakukan adalah bagaimana burung tersebut bisa beradaptasi di tempat barunya. Seperti yang saya lakukan ini, saya setiap hari memandikan burung, membersihkan kandangnya, dan memperhatikan pakannya. Kalau untuk pakannya sendiri tidak harus mewah, yang penting ada dan nutrisinya cukup. Jadi yang pertama-tama saya lakukan adalah memandikan burung ini setiap hari, berinteraksi dengan burung tersebut, dan menjemurnya di bawah atau di teras rumah. Kalau misalnya rumah di pinggir jalan, tentunya kita simpan saja di pinggir jalan yang mungkin sering dilalui oleh orang, agar burung tersebut terbiasa melihat orang dan tidak takut lagi. Nah, kegiatan rutin saya adalah setelah memandikan burung, saya simpan di teras rumah saja, karena saya rumahnya tidak di pinggir jalan. Lalu saya ambil kopi dan menemani burung tersebut. Mudah-mudahan burung tersebut cepat jinak dan bisa berbunyi bahkan gacor. Demikianlah mungkin beberapa tips yang bisa saya bagikan, dan tunggu lagi kegiatan saya untuk video-video berikutnya. Terima kasih, salam kicau mania.